shasha. Na wandra wa hari wadja wafanye turu. Ane hirimu ya maguzi ndo wafaume. Ngeni unandzo na udjibiwa, ana djeone ndjema pvo zanihundra. Enga mzambo mi mdzadze pvo nona ndro, awe tsi pvo domo ngamdjibiwa. Wanangu ina mdje pvanu mrabamba, amba bebe wahangu hasha mwamba. Amdjandro hasha leshero nele fukuo, abebe renguma hapu habaya. Ayi mamba na yi mamba peu mapvatsandomo, na leo wasiwadi washirabuha. Na mwala udjibu bo mndru wefu bashi, basi pvahara mwana ngamtsabuso. Ana wala watahadjari wakoso Mngu, au kaetwa maya haneshea. Owarongowa ha kitembe watora Mngu, onaye hawadjibu tsina kinyume. Abebe tsihundru nde mwana tsirilwi Mngu, na hamba mwana she tsishukura Mngu. Ani wandzo mndru na udjibiwa, andjema za mwana zo kazipvwa dingo. Ako jeraha ya dunia shakaire. Aja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsitauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsitauze. Aye kandro ne hona ndro, pvangu ni kendro. Ane uona be ya dju, dju mwa wanyo. Abebe wa Iburahima nyoreya. Aihe aiwale irunishiye. Eni pvaka ya hidza iripvagiye. Nako jaraha ya dunia shakaire. Aja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsitauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsitauze. Amana bebe mda mwema uvaziwa. Utsengewa ni karungo limiwa. Amwandje haurwalia yembe undjema. Ainu nde talali yo mamdani. Aimela komo djema ihe ibashiye. Nako jaraha ya dunia shakaire. Aja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsitauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsitauze. Anangu djo pvanu mwandjiye Ali Muhamadi. Apvanu rundre mwenyi daho wazo na madji. Adjo irika Mwana shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsi tauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsi tauze. Mdzadze woyi tsi wambo ngwa mlipve ndro. Makala tumi woyi mdjwa sheo. Aye yadja yanisitiri ye manzimbe. Yamwe usinde mwambwa wambao. Inu ndene hupatsa na zundro wahaho. Makwadja raha ya dunia shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsi tauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsi tauze. Arunde mwana mzalendo nde mwendza wandru. Apvaharwani wazitrendwa madjwa undru. Azitrende ye mbaba ye mtukufu. Ali mndru wa pvili Salimani ye Tsandraya. Aizo nde ze mbingara mangara Ngazidja. Nakodja raha ya dunia shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsi tauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsi tauze. Na zinu zidjila wada na miladju. Azidja zihundru mazamo yendza madjando. E fami Ibrahim Abdu Mlanao. Dawo kadjafa shangu siwo. Halandro na lalendro ye mwenda mbepvoni. Nakodja raha ya dunia shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsi tauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsi tauze. Anawo yadjihujumu hadjipanga ndro. Mbaba wa mwana Hanima nde ulozo. Ahimi Saidi Yusufa hudjuo sheo. Nde mwendza makamu yadjuwao. Hadja yazitarumu kadjaleza mndru. Makodja raha ya dunia shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na utajiri sha tsi tauze. Adhahabu ndo ankiba sha tsi tauze. Hao wadjomba mwana bebe wadjihuzamu. Ora juhudi reze mali ngwazonesao. Ano wana umadahoni hashana boda. Ani mazimedji siri wandzao. Aye mwana mwendza wenyi kadjadjo tsaiha. Nakodja raha ya dunia shakaire. Hadja sakara na maruru shakaire. Amali na uta Wezi watukufu, tengwe la pvili la mahala harimwa zitsana zitsana zitsana. Wanafifu, kabila ikao ndo yaritsanganyo harimwa le bangwe linu. Ngarimnikao ni ze ntrosa za mbepvoni rambe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi bo watukufu, rirumwa ni watukufu, ridjiliye watukufu. Hauka rirumwa ni waponda shindoni, hau pvadzima na wenye mrwa wa djuwa, hau pvadzima na wanyadomweni, ridjiliye le daho la ponda shindoni, hau pvadzima no mdji wa Salimani ye Tsandraya, no mdji wa Mnungu, onda urarumiwa kwezi. Apvo nge kwezi, rilaya ho dahoni heze Hamadi. Hama kamala ada rizionesa juzi ya hele djeleo, ya baina ya ho mshindzi, watungi hau harimwa le daho la ponda shindoni, lilo ho pareni, waka uriruma, oharimwa le daho la ponda shindoni, lilo ho mrawahani. Ukaya le daho ilo, litsondjiya mababako. Djapvo ko le daho waka hudja, rarumiwao, wadjau litsondja mababako. Sha ho wakati ngarivumbuwao, o wababa ikao ndo wawakiliwa, no wakayapvo, wazingara ze hutuba za hele daho ilo apvaha, bo watukufu. Na ngamomba Mungu riwaswamihi ha muhutaswari. Na ngamdjo uka radhi, mtsambe vumba wa ili basi. Ba ika tsi ndo vumba wa ili basi, ilo dzahala shishabisha rafanya Said Ahamada. Rimisiwa pvanu bo watukufu, ni Said Yusuf Hamadi. Ikao nde mbaba ulo ozo leo, mwindji za hutuba. Rimisiwa pvanu, ni Adjibu, wa Abdou Hamadi ho mdjini Mdjihari ikao, uwo nde yalola she tswa daho, ngodja ndo djuhandu ze Brema Abdou Mlanao. Rimisiwa pvanu, ne mwana hanyu, Yusufa Hassani, wa Hassan Kassim, ho dhwamana wa Hadji Yunus Hamadi, yapvo rilo Bambadjani, wo nde matso yahahe Bambadjani, wo mongoni mwa wababa wenye le bora linu. Rimisiwa pvanu mashuhuli wa Swalihi Hamadi, ho pvadzima na Elias Habibu, na Nurudini Mgomri, na Faisal Mohamed Sharafa, na Ahmada Saidi Libero, na Fundi Saidi Ahmada, na Ali Mmadi Hassan, na Bakari Saidi Minhaji, na Sheikh Ubeidi Mbeni, na Isa Abdullahi, ho mdjini Sidju, na Ahmada Swalihi Djayemu, na Mundhiru wa Sule wa Mada Athumani, na Faruku Mmadi Ali, na Mohamed Said Ali Mboreha, na Mahamudu Swalihi, na Sayidi Twahir, ho mdjini Mtsudje. Wo ndo wababa wariwakili, rihime pvanu, rimoneseni bo Ngazidja ukaya wo ndo wababa wa bibi harusi. Hau pvadzima no wadjomba watrendelwa ni Fahari Ibrahim, na Ali Hussein, na Hadji Mohamed bin Sharafa, na Mohamed Mwadjiye, na Abu Sufyan Yusuf, na Yusuf Hussein, na Bogosi Ibrahim Abdu, wo mdjini Ngole, na Place Mwadjiye wa Djaye, ya wandru Ahmada Swalihi, Maulida Djambaye, na Mashuhuli Mwadjiye, na Mhoma Twabibu, na Abdul Hakimu Mohamed bin Sharafa, na Jano Mlanao Ibrahim, na Ngomdra Musa, na Paul Ibrahim, na Abu Said Ali, Mahamudu Said Ali, na Muslim wa fundi Said Ahamada. Wadjomba wawo wontsi pia, ye goba wahawo, Mohamed Mwadjiye wa Kasu. Iyo nde beramu baada Fahari. Bahi iyo nde beramu uwo nde yako uzililiya owadjomba wawo kwezi watukufu. Ye wandru wawo warambiya ridje rambe. Kwadjaramba ndrongo zindji ridje rizambe pvanu. Eka tsi nda zila razandisa rangu juzi ya hele djeleo. Hata ridje riwaswili djana, rabaliya ye hishima yahe mwana, yahe le tari ne le duka radja nizo pvanu. Izo ramba juzi, nizo ramba djana, ndizo wizo wizo. Ndo ukaya warirumiya ali mndru wa pvili no wahahe. Warinika ye hishima yahe mwana pvadzima no mtsele wahe karamu. Rizibaliye, rizaswilishe, hadja ali mndru wa pvili. Otsini mo mvuli waho wa baba. Na Miadi Hamidu, oharimwa wadjomba. Rinikiwa ye hishima iyo, no mtsele rizibaliye pvadzima na mbedume yadunga wa mtsele, rizaswilishe ho dahoni hunu, ridje riwambiye hukaya, wapvoshela ali mndru wa pvili marahaba, apvo yarenga ye mdjuhu wa Muhamadi Adjumbe Fumu, yamwaswilisha pvo mihononi he mdjuhu wa Abdillah Shafi. Apvo ngele daho ilo kamili, wapvosha marahaba pvo wadja ali mndru wa pvili. Ho djumwa hishima mwa mafanyani. Apvo nge pvo waka upanga hishima ndrahafu. Waiwaswilisha harimwa Ngazidja, Ngazidja waishuhudiye. Ili Mwandziye wa Ali Muhamadi yadje yadopviyaza, eka hesa hawaswili Ulaya, yendjezele kozi ya kadolita Ulaya, uka hesa hawariya ze daraja za juu. Apvo ngezo ze habari kwezi kwa Komori, bo Wangazidja mlo pvanu, bo wa Mahame, bo wa Babadjani, ngamdjo uka radhi, ba karitsi wakati wa matalazuzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين، والعفو منكم. Ewa, samahani bo fundi Ahmad. Kwezi watukufu, waye sheye mdzima, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala yamtauzo harimwa ezi umbe yatsiparo sahau. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hauka ndo pvatolwa malaika mararu, wenda wamfanya opération, wamtowa le funvu la shetwani, lamtowa le funvu la sahau. Baada ye hishima yinu, sha pvadzima na gari, ikao izo nde ze nkabwa, Saidi Yusufa na Fahari Ibrahima wazipanga ili bwana Mwandziye yadje yadopva amba tsi djodo savo place yamba taxi Mbeni. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kabla na redja mshe marahaba kwezi matukufu, ngarudosoma kartasi inu pvanu. Ke kartasi inu ikawa wadjibu sontsi pia ridjodjuwa. Sha holo leza ritiliya. Kadjawahira kari kaza shombo, yakana le mwadjuwa. Kapvana mwana woyi, akamanga shaka utsola ndeno anayi. Epvo ngapvo lazima risome kartasi inu. Ika ngena mwenye hunde, ulo hundani. Yatsuwa ye hata, yatera. Zile zaba, endele bo, baba. Miadi Hamidu haba, endele mwenye ni 5000. Mtana Hasani 5000. Na sehemu Mhoda Hamada Razidjana. Nurdini wa fundi Mohamed Majlisi Razidjana. Majlisi wa Mhoda Saidi zinu komisa. Abdu Yusuf Razi 10. Dini wa Hali wa Mbamba Razi 20. Dada wa Hali Razi 10. Asultani wa Bini Msa Razi 10. Razi 20. Namna ba kamera. Eyo ndizo lenga oba. Amiri wa Twairi Yusuf Razi 20. Plasi wa Mandji wa Tsaye Razi 40. Ihadi wa Mhadi Saidi Razi 50. Abasi wa Mbusuri Razi 30. Fakiri wa Hakimu wa Swalihi Razi 10. Fakiri wa Hakimu wa Swalihi Razi 10. Ahmed Said Ahmad Razi 5. Ahmed wa Said Ahmad Razi 5. Said Yusuf Ahmad Razi 10. Said Yusuf Ahmad Razi 10. Atiki Swalihi Razi 10. Atiki Swalihi Razi 10. Nana Mbaba Hali Bole Bukumze Soroda. Awasa Hali Bole Bukumze Soroda. Kwa oda Hamza Mbaba. Razi 5. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sababu siwaabudu, siwangazidja na sababu djani. Rishiya, epvo sha marahaba. Na mze kaudu anwali yao udjaba. Hauka zilingana na waruma, zilingana na wo waruma. Hauka ye shuhuli yakaupangwa ni Saidi Yusufa. No wananya wontsi ni Yusufa Hasani, na Libero, na Limadi. Ulo. Na Bakara Saidi. Ulo, apvo lazima zinu ngozo zi. Nimbaye mtukufu mtu amba Muhammad Salafu. Kapsodela wensi. Epvenge rishiya pvo sha marahaba. Baada ya kuzo mbaba shari ni swaba ni wamlinda utukufu wao. Ikawa djari wala hiki. Akawa rende sema lazima pvatsuka tuwa rende sema. Epvenge kwezi watukufu nyenda uninu. Wari ni saba ni watrende na nali mbabili. Wode goli kao. Yasabike djazi lelo. Ngapvo ne mwanangu Fahari Ibrahima. Ngapvo Kasim Alhamid. Ngapvo mwana hangu Abu Sufian. Ngapvo Msaidiye. Ngapvo Sharifu Muhammad. Hashim wa mdjini Salimani. Ngapvo Plasi Mwandziye. Ngapvo Nurdin. Ngapvo Ali Ahmada ho mdjini Mandza. Harumwa Bude. Ngapvo Eli Zuhani. Wapia lolo dani hunu. Ngapvo mbaya hatru, mbaba hatru, Hamadu Hatumani. Ngapvo Dini Ali wa Bamba. Ngapvo Saidi Mwasi. Ngapvo Zanatani Bakari. Isa. Ngapvo Ewa, ngapvo Abisa Jawani. Abisa Jawani. Baada ya makwezi. Amara akule sembu ye mkama. Mkama mzokwezi. Baada ya makwezi, Nimedi Habibu. Kena ukiri mze Bulwa. Notsomba tukufu ye daulinu. Ukaya kaka dja mbaba kaka dja mba djomba. Yapvo rifanya. Ngere soba rikupa msi. Ngo djomba dauni hunu. Nano wa baba wa sema marahaba. Wakana toma miso. Zazinu wazokana kafa shidane mne. Wazoka Fakhari Ibrahima. Wazofanya zanu ngozi. Wakange mbaba hunu, mbaba hunu. Ngeke kwezi watukufu. Hamu mtaswari ya dezo ngona ruma. Baada wamba basa kwezi. Kaula ni mekanya na rime tari. Kadjali yo mahiza tsi. Karitekeleze mapesa utanini rangu. Karitekeleze mapesa lelo. Baada wo kwezi. Le tari, ye matsuza le tari. Ye maramu, mfahari, maramu. Lazima djana marandari. Sesi. Kena kiri samba ila hele. Baka bandu waruma waruma bonda. Ndela kwezi. Wapambe razi 10. Wamsani ya washelewa 5 millions 500. 15000. Zasozo hambu iko zilo kamera. Ikanwa razi 400 wazade. Abone leo Maria 12000. Assalamu alaikum. Zili yapvo, reke apva dzima, he. Inde ndjizi ne, nde mapesa yayo, nde mapesa he, nde mapesa he le dziwa, ya nde ya he ndjizi, ya nde ya he le gashi. Mara kwa wasaya, mara.